fale hnenih Pathian thutiam sunglawi. Pathian in, "Keimah i duhtu pawl cu ka run ding ih Bawipa ka si hi i theitu pawl cu ka hum ding. In kawh tikah ka awih hai ding. Harsatnak an ton tikah an hnenah ka um ding. Ka luatter ding ih hminṭhatnak ka pe hai ding. Nunsaunak laksawng ka pe ding ih ka run suak tengteng hai ding," a ti. Saam 91, siarnak 14 in 16. Zianghman ṭih hlah, na hnenah ka um a si. Keimah cu na Pathian ka si. Zianghman in lo phangter hlah seh. Ka lo bawm ding ih ka lo cakter ding. Ka lo hum ding ih ka lo run ding. Isaiah bung 41, cang 10. Bawipa na Pathian cu na hnenah a um. A cahnak huham in nehnak a lo pek. Bawipa cu na parah a lung a hmui ding. A duhdawtnak ruangah nunnak thar a lo pe ding. Hla a sa ding ih na parah a lung a awi ding. Zefaniah bung 3, cang 17. Keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Na tha ka lo cakter ding ih zianghman ṭih hlah, ka lo bawm ding, tiah ka lo ti, a ti. Isaiah 41, siarnak 13. Cuti a si ruangah zohman ṭih hlah, Bawipa na Pathian in na ai ah a do ding, ka ti. Daan Peksalnak bung 3, cang 22. Bawipa a ṭihzahtu pawl cu a vancungmi in an kil ih ṭihphannak in a run hai a si. Saam 34, siarnak 7. Ka minung pawl mangbang vansang in an um ih tihal in an dang a car tikah Bawipa keimah in an thlacamnak cu ka thei ding. Israel ih Pathian keimah cun ka dungtun dah lo ding. Isaiah 41, siarnak 17. Jesuh in cuih thu an simmi cu zianghman ah a siar lo ih Jairus hnenah, "Zianghman phang hlah, a zum lawng zum aw," tiah a ti. Marka bung 5, cang 36. Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. Saam 46, siarnak 1. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla, lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Filipi bung 4, cang 6 in cang 7. Nan thilrit cu Bawipa ih hnenah ṭhum uhla, nan tha a lo damter ding. Miding cu ziangtik hmanah a ril sawnter dah lo ding. Saam 55, siarnak 22. Maw Israel, nangmah a lo tuahtu Bawipa in, "Zianghman ṭih hlah, ka lo hum ding. Na hmin in ka lo ko zo, ka ta na si. A thukmi tidai sungih na feh khalle na hnenah ka um ding. Na tonmi harsatnak pawl hin a lo neh lo ding. Meisa sungih na feh khalle na kang lo ding. Hremnak harsa khal in a lo nater lo ding." Isaiah 43, siarnak 1 le 2. Duhdawtnak sungah cun ṭihphannak a um lo. A famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hlohter ṭheh. Curuangah ṭihphannak a neimi sungah cun duhdawtnak cu famkim in a um hrih lo. Ziangahtile ṭihphannak cu hremnak thawn a pehtlai awmi a si. Johan kuatkhat bung 4 cang 18. Thinphang le donhar in ka um tikah nangmah in i hnem ih ka lung i awiter. Saam 94, cang 19. Cuih hnuah Jesuh in dungthluntu pawl hnenah, "Cu a si ruangah nan ei dingmi rawl hrangah siseh, nan sinfen ding hnipuan hrangah siseh, donhar in um hlah uh, tiah ka lo sim. Ziangahtile nunnak cu rawl hnakin a thupi sawn ih taksa pum cu hnipuan hnakin a thupi sawn a si. Tlangak khi zohhnik uh, annih in thlaici an tuh lo ih rawl khal an khawm fawn lo. Rawl inn le cuam khal an nei lo. Asinain Pathian in a cawm hai. Nannih tla cu vate hnakin a let tampi in nan sunglawi sawn a si. Nanmah lakah zotal in ei in le sinfen thu a helhkam nakin a nunnak malte tal a sauter theitu nan um maw? Cutluk thil fate hman nan tuah thei lo a si ahcun, ziangah so thil dangdang thu cu nan helhkam duh rero? Luk bung 12, cang 22 in 26. A thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding. Ziangahtile nang cu ka hnenah na um. Na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter. Saam 23, siahnak 4. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh. Ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Piter kuatkhatnak bung 5 cang 7. Ziangahtile Pathian ih in pekmi Thlarau in ṭihhrutmi ah in tuah lo. Cahnak huham, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak in in khatter sawn a si. Timote kuathnihnak bung 1 cang 7. Bawipa cu ka tleunak le ka rundamnak a si. Zoso ka ṭih ding? Bawipa cu ka beunak lungpi a si. Zianghman ka ṭih lo ding. Saam 27, siarnak 1. Cakzet le ralṭha zetin um aw tiih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah. Ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si, tiah a ti. Joshua bung 1 cang 9. Nan hnenah hnangamnak ka lo tanta, keimah ih hnangamnak ka lo pek a si. Leilung mi ih pek vekin ka lo pe a si lo. Donhar le vansang in um hlah uh, nan thin khal phang hlah uh. Johan bung 14 cang 27. Cutiin ka hmuh tikah mithi bangin a kehram ah ka ril. A vorhlam kut in i run tham ih, "Ṭih hlah aw. Keimah cu a hmaisa bik le a neta bik ka si. A nungmi khal ka si. Ka rak thi nain atu ah kumkhua hrangah ka nung sal zo. Thihnak le mithi khua tlunah thuneitu ka si." Thupuan bung 1 cang 17 in cang 18. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.